Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina Mamre, si nikelengi Tuhan Yesus. Seakah paksana kita ngelakoken PA-nta. Tetap denga silakoken secara online, sabar kita nimai banci kita jumpa pedempak ayo. Totonta gelah proses vaksinasi berjalan dengan baik, kita lepas i bas pergumulenta, jenari banci kita jumpa pedempak ayo i bas ngelakoken PA-nta. Paksa enda mari dage ersikap kita, sibenaken PA-nta, sipenangkih pujinta man Tuhan arah ende-endenta nomor 187, 187, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Gegeh kuasa Kesah Si Badia, ibere Tuhan bangku tiap jam. Katawari pe itemanina, iidahna kai pe si kuban. Perdalanku pe ikawalina, setan iblis ipelawesna. Kuasa doni la ergegeh bangku, Tuhan saja man ikutenku. Adi dua telu kalak gia, tutus pulung i bas gelarna. Reh me ia ku tengah-tengahna, sabap enggo ipadankenna. O Tuhan, kupindo Kamlah saja, nemani geluhku tiap jam. Amin ka kentisik saja gia, la ateku erleka ras Kam. Mari ras kita ertoto, toto kita. I bas paksa enda, o Bapa si ni Surga, reh ka kami ku adep-adepenNdu muji pebenken gelarNdu ras ngataken bujur pe. Sebab malem kal ate kami, i tengah-tengah erbage-bage gia dampar kegeluhen si pentasi kami, tetap ijujurken Kam kesempaten man kami, guna banci ngadap ku adep-adepenNdu, bage pe ndatken kebenaran kataNdu si jadi kesikel ate kami guna ipakeken kami bas kegeluhen enda. Sekalenda e banci lakoken kami arah er-PA, anem gia tetap denga kami pedauh-dauh ingan kundul, pedauh-dauh daging kula ras teman-teman kami, tapi ersada kap pusuh ras ukur kami mpermuliaken Kam. Ras sada ka kesikelen ate kami, metedehna ate kami, guna ndatken kebenaran kataNdu lako ipakeken kami bas kegeluhen enda. Sabap e Bapa, sampat Kamlah kami alu KesahNdu si Badia. I bas paksa kami ngoge ras ngerunungken kataNdu si jadi bahan PA kami. Segelah alu bage dat kami kebenaran kataNdu e, lakoken kami, tambahken kami ku pusuh, ras ipakeken kami segedang-gedang kegeluhen kami. Semaka uga kin gia kecibal geluh, la bene ukur kami, sebab gegeh kuasa si la ersibar si bas Kam, em penelaben kami. Pedauh Kam perukuren kami si la ngena ateNdu ras kerina si ngganggu kami, ngerana ndai Kam, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngaloken kebenaran kataNdu, i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan, Kata Dibata, nats si jadi bahan PA-nta sekali enda, ibuat i bas kitab Nabi Jeremia. Jeremia bindu 17 ayat 5 seh 8. Jeremia 17 ayat 5 seh 8. Mari dage siperdiateken nasta enda, gelah ras-ras kita ndetken kebenaren Kata Dibata guna sipakeken i bas paksa geluhta genduari. Bagenda kap isuratken. Erbage-bage perkataan. Nina Tuhan, "Kalak si nundalken Aku, kalak si erpengarapen man jelma, kalak si ernalem man gegehna, Kuukum kerina. Ia desken kayu kitik-kitik si gurun pasir, turah i taneh mesawang si kerah, i babo taneh sirah. Ise pe la lit tading i je, kai pe la lit turah. La lit kai pe si mehuli jadi man bana. Tapi kalak si ernalem man bangKu, Kupasu-pasu kap ia. Ia bali ras batang kayu si turah deher lau maler, uratna njoler seh kempak lau. La aru atena tupung paksa perlego, erkiteken bulungna tetap meratah. La aru atena tupung paksa perlego, lalap meramis buahna." Enda me kata ndai ernalem man gegeh Tuhan. Sekali nari, salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadwal PA-nta wari enda, i bas minggu enda, ibenai i bas tanggal 14 seh kari tanggal 20 Februari 2021, je me bahan PA-nta enda, bas je me kita er-PA. Jadi, ngerana kita tanggal 14, hari kasih sayang nina kuidah. Happy Valentine's Day man banta ka kerina, hari kasih sayang. Engkai maka isingetken e man banta? Sebab, ya, pasti yang sangat indah icakapken, ilakoken, ialoken, e me bentuk tah pe kai si isingetken kita, cinta kasih, kekelengen, bage kira-kira, ma bage kin. Anem gia, temanta enda ernalem man gegeh Tuhan, nehken keleng ate e pe kita butuh kekuatan yang ekstra. E me si reh bas Dibata nari. Ya, kita Mamre erjumpaken pernandenta i rumah, tah singuda-ngudanta, tah anakta i rumah, ya, labo min kerina bage, tapi tersinget tersenana saja, mungkin. Tukurina melala bunga, tah bunga kai deba. Ya, janda bolong lah, lidah mertua lah, tah kai deba gelarna, ma bage kin, la tersiramsa. Ita ka jungutina. Tapi la banci urak keleng ateta. Me harus nge ekstra kemasuman, ma bage kin. Tukurina perhiasan, mulai dari piring, garpu, tah kai deba seh ku guci-guci ras debanna kerina. Dongkel pe siakap erdalan. La kenca terawat kita kam ling. Tapi e pe la banci alasenta untuk tidak menyatakan kasih sayang. E maka disingkirken kami Happy Valentine's Day ningen, e ma bage kin hari menyatakan kasih sayang. Tapi ternyata bukan hanya dalam pergumulan, tantangan hidup, tapi ncidahken keleng ate pe ekstra harus lit gegeh sumberna, e me yang hakiki, Allah yang Maha Kasih, gegeh si reh bas Dibata nari. Jeremia, situhuna dia pun seorang yang romantis. Janah rasa kekelengenna luar biasa. Solidaritasna lanai terpilasi, termasuk man bangsa Israel, si i ja ia nehken kebenaran Kata Dibata sekali enda, ma bage kin. Engkai maka pang kita ngatakensa bagenda? Dia seorang patriot. Soliderna man bangsana luar biasa, kekelengenna luar biasa. Dia seorang yang romantis juga dalam perkataannya, dalam hidupnya, perdiateken kai si isehken Dibata arah ia perkataan Nabi Jeremia. Sampe-sampe ncidahken keleng atena ras soliderna nandangi bangsa Israel, sempat nge idebatna Dibata demi membela Israel. Engkai maka bage? Itulah Jeremia, ma bage kin ena. Tapi ternyata ada saja saat-saat si membuat kita bosan dan tidak mampu menyatakannya, terlebih bagi Jeremia nandangi Israel, sebab kepeken la kin terbela kalak enda. La kin bo terkelengi kalak Israel enda, labo kin terkapiti apai denga erjumpaken Dibata, lang sempat idebat Jeremia Dibata pe demi membela Israel. Itulah rasa solidernya, keleng atena man bangsa Israel, bage kin. Tapi ternyata memang la terkelengi, bage kin. Jadi, sekali nari cataten man banta, luar biasa ekstra man banta guna engkelengi pe, adi la bas Dibata nari, banci kang bosan kita, banci kang kecewa kita, banci kang berat siakap, bage kin. Tapi adi gegeh Dibata si pakeken, si reh bas Dibata nari, la erkeri-kerin keleng ate banci sisehken, bage kin. Janah sekali enda, perkataan-perkataan si jadi nats enda adalah ngerana man kalak Israel, kerna kalak Israel yang justru mengandalkan gegeh duniawi menghadapi keberadaan hidupnya. Lau pedah pergumulen ninta ndai, bage kin, lau pedah perbeben, lau pedah musuh, lawan si man alanken. Tapi justru ternyata nehken keleng ate pe, adi la bas Dibata nari sumber gegehta, banci kang medu, bosan, ngadi ateta ndalanken kekelengen e. Israel, Dibata nandangi Israel, lit perbegidina, bage kin enda. Dibata nandangi Israel, lit perbegidina. Malah, mungkin satu sisi lagi perlu kita ungkapkan juga bersama bahwa adi menghadapi perbeben, tantangan nggeluh kiniseran, wajar susah, bage kin, wajar latih siakap. Tapi kadang-kadang latihna ekstra kal ketika, katakenlah, tah anak jabunta, kemberahen anak-anakta, atau justru mungkin seninanta, sembuyakta, turangta, sangkep geluhta. Uga e, ketika justru ula lebe la lit bas kita, ya, lit bas kita, banci kal siakap sikelengi ia. Tapi ternyata la erdalan keleng ateta man bana. Seninanta mungkin lit je man sampaten, lit bas kita. Bicara bagenda ban e, kelolana enda, datsa kal uang masukna e, terasuina kal anak kami ah, tersekolahkensa kal e, jore kal jabuna ateta. Kita banci nge lit bas kita, sibereken modal man bana, judikenna ka. Misalna, bage kin enda, je cekurakina ka kita umpamana. Anakta pe bage banci ka nge, tah lit si langa erjabu, tah lit si enggo erjabu gia. Si langa erjabu misalna, banci kal kusekolahken e ateta, banci kal e sikap bahanna ateta, la ka erpengoe pusuhna, sekolahna ka pe lanai keleng misalna. Keleng ateta la tersalurken, e pe cukup luar biasa sakitnya. Jadi, ende-enden nina sakitnya itu di sini nina, bage kin senina Mamre si kelengi Tuhan. Bage ka pe, tis keleutta jelma si nterem kerinana banci jadi ngasup siakap engkelengisa kita. Tapi paksa sidalanken keleng ate la ralo bas ia nina cakap Karona. Itu pun suatu sakit, bage kin enda. Bage kepeken Dibata yang menyatakan cinta kasih sayangnya, kesetiaannya dalam kemahabesaran kuasa dan kasihnya itu iberekenna man Israel, la erdalan. La erdalan, la ralo. Akibatna kai? Endam si jadi man bangsa Israel. Sebab kepeken, labo iergakenna, labo iandalkenna, labo igejapkenna, labo iagahkenna, uga belinna perkuah ate Dibata ras kekelengen Dibata man bana. Itu persoalan, bage kin. Tapi kai si jadi malah Israel dalam hidupnya ketika dia ketemu dengan pergumulan, bahkan jumpa musuh, enggo mi persingeti labo man daramen penampat ku japa pe. Bena-bena kiniseranndu erdandanken kam berontak man bangku. Nina Dibata bage kin, labo man daramen penalemen si deban, labo man daramen. Tapi secara kehidupan politis juga ternyata mereka bandel. Enggo pe ilarang, ternyata i bas markena menghadapi musuhna, ola darami ku si deban dingen, tapi seh kang ia ndarami penampat man Mesir umpamana. Salah sada contoh kasus si lakoken kalak Israel bage kin, ola pe ningen. Akhirnya, andalkenna pemetehna, adi sah gegeh kami, erteman kami kalak Mesir, ras Mesir, banci taloken kami, otakna, kemampuan duniawi. Akhirnya, pindona tenaga man kalak Mesir nampati ia, kai si jadi, kuan-kuan Melayu, kuan-kuanta Indonesia enda bage kin nina, pepatah ngatakensa, gambaren ngatakensa maka, akhirnya mereka keluar dari mulut harimau, masuk juga ke mulut buaya. Bage me keberadaan. Engkai e, erdandanken ipenalemkenna gegehna, kepentarenna. Padahal bagi si ingetken ndai, Israel dalam pengalamannya sebenarnya, bahkan dari nenek moyang mereka, sudah bercerita turun-temurun dan realita sampai kehidupan mereka menyatakan bahwa Allah yang Maha Kuasa enggo ncidahken gegehna nampati kalak enda. Mesir nari pe pulahina, taruhkenna ku tanah perpadanen, i tengah dalan asuhina, seh i bas ingan si tuju, ipasu-pasuna juma kalak enda, seh la kekurangen kai pe. Tapi kai si jadi? Beluhna ka kapna bana, bas kurangna labo Dibata i lebuhna, tapi malah, adi sioge ayat 1 seh 4, kuga kalak enda maka justru penembahan-penembahan patung-patung si deban ka nge si dem banna alu persembahan ras dewa-dewa ka nge ipuja-pujina. Senina Mamre si ikelengi Tuhan. Kenapa ini? Sekali lagi karena mereka bersandar kepada perasaan, pemahaman, gegeh, pemeteh, kepentarenna si medoni ndai. E maka enda me jadina si sehken Dibata man bana. E me, kalak si ernalem man gegehna, kalak si nundalken Aku, nina Dibata, kalak si erpengarapen man jelma, nina Dibata, kalak si ernalem man gegehna, Kuukum kerina, nina. Em kata Dibata arah Jeremia man bangsa Israel, ngerana kerna kalak Israel si ernalem man gegehna ndai. Masih mendingan ini diterjemahkan dalam bahasa Karo. Adi bahasa Indonesia, bukan Kuukum kerina, tapi terkutuklah, dikutuk kalak si ernalem man gegehna, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Janah ilustrasina igambarken je yang membuat nggak ada apa-apanya. La lit kadena pe, engkai? Sebab ilustrasi si gambarken man kalak si ngandalken gegehna, iadesken kayu kitik-kitik i gurun pasir. Kayu kitik-kitik ka, moge kine i gurun pasir ka, taneh si mesawang, si kerah, taneh si i babo taneh sira. Jangankan tumbuhan, bahkan bakteri pun nggak mampu hidup di sana. Iya, tandus, gersang, kematen i je, mage kin. Ise pe la lit tading i je, kai pe la lit turah, la lit kai pe si mehuli jadi man bana. Itu gambaran orang yang bersandar kepada kemampunna. Senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, e kepeken perulihen kalak si la ralo bas ia keleng ate Dibata, enggo pe tangkas igejapkenna tapi ernalem kang ia man pemeteh, kepentaren, penggejapenna secara doni, enda me gambaren si bereken man bana. Iadesken kayu kitik-kitik ka nge, la ka bo kayu galang pe mage kin. Kayu kitik-kitik ka si turah gurun pasir, sira ka i je, la lit si mehuli, si terarapken bas ia nari. Jadi, alu bage, enda lebe secara renungan kalimat negatifnya, jangan pernah mengandalkan kekuatan sendiri. Jangan pernah mengandalkan kemampuan secara duniawi. Jangan pernah mengutamakan gegeh pengasupenta, kepentarenta, mage kin. Tapi umputenna, kalak si ernalem man bangKu, huruf besar Ku, e me Dibata, e Kupasu-pasu. Uga gambarna sangat kontras perbedaannya dengan kalak si ernalem man gegehna. So igambarkenna i je, ia bali ras batang kayu si turah deher lo maler. Cukup asupan kebutuhan untuk bertumbuh dan memproduksi produksi yang harus dia keluarkan dari kehidupannya sebagai pohon yang berbuah, tah pe erbulung meratah, la peduli ia kai pe. Janah isingetken i je, uratna njoler seh ku kempak lau, mendapat sumber yang utama, sumber hara yang dibutuhkan. La aru atena tupung paksa perlego erkiteken bulungna tetap meratah. La aru atena tupung paksa perlego lalap meramis buahna. Kepeken, man kalak si bage bukan tantangan, lego, angin meter, ras si debanna kerina si mempengaruhi ia untuk bertumbuh, tapi akarnya yang sampai kepada sumber yang hakiki justru mempengaruhi ia untuk tetap berbulung meratah di tengah-tengah kemarau sekalipun dan ada angin badai yang menerpa dia. Senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi kalimat positifna, maka andiko ulina kalak si ernalem man gegeh Dibata, i tengah-tengah pergumulan si kuga pe, tentu lit ke kini serpang luah, lit tetap kengasupen kepentaren bas ia, guna nehken kai si harus isehkenna i bas kegeluhenna sue ras pendilo Tuhan man bana. Adi batang kayu, erbulung meratah, ras erbuah i bas paksana. Adi kita anak Dibata, tugas panggilan kita ka jadi pasu-pasu i tengah-tengah litna pergumulenta. Jadi, e catatenta senina Mamre si kelengi Tuhan, janah kuakap mungkin labo meserasa kita ngantusisa engkai. La sipersoken kepentaren doni enda. La sipersoken gegeh si lit bas doni enda. La persisoken pemeteh si lit i bas manusia. Tapi, ya, ternyata virus COVID-19 saja cukup menyatakan betapa rapuhnya kehidupan kita manusia, betapa terbatasnya kita, langa denga kejadin-kejadin si deban i bas doni enda mage kin, Deleng Sinabung erupsi, ya, dalam tanda petik ate-atena saja, dalam erti labo terprediksi, katawari atena, bahkan si pemeteh pe langa beluh mereken ramalan, mungkin dalam jangka waktu dekat, hindari nina beluh ia, erdandanken enggo lit tanda-tanda. Tapi secara menyeluruh, terbatas kepe kita ngukuri ras menghadapi kai si jadi bas doni enda pe. E maka, la lit alasan untuk bersandar kepada kemampuan duniawi kita. Tapi labo silang kita ernalem man gegeh Dibata, terlebih bas pergumulenta genduari enda. Mungkin pengalamenta seh paksa enda, ya, cukup luar biasa, kompleks situhuna pergumulenta sehubungan virus COVID-19 mage kin. Tapi bahkan secara bergereja juga, toh, luar biasa pergumulan kita. Tapi paksa kita ernalem man Dibata, tegu-tegu Dibata kita. Uga kita ber-PA, uga kita beribadah, bahkan beribadah dan berperayaan Natal pe kita dituntun sedemikian rupa, uga menyikapi ka keuangan gereja sedemikian rupa, alu kepentaren bas Dibata nari ernalem kita megegeh Dibata, taruhkenna kang kita, mage taruhkenna kang kita mentasi wari-warinta, e maka 2021 labo denga ka sieteh, mungkin ada kelegaan bagi kita karena proses vaksinasi sedang berjalan, totonta banci sukses, berjalan dengan baik, erbuahken bagi harapenta tanpa efek samping. Tapi tentu la banci kita lari dari realita, masih ada pergumulan yang lain juga yang akan kita hadapi. Tapi kepeken i bas si e, terpuji Dibata, diberi kesempatan man banta, justru ada dalam bentuk undangan tadi dan statement yang menyatakan, "Tapi kalak si ernalem man bangku," nina Dibata, "Kupasu-pasu kap ia." Sangapna malemna ateta, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan mage kin, banci kita erlajar, jenda memang iajak kita ber-brainstorming, berbagi bas kegeluhenta enda mage kin. Enggo ndalankenca saja pe, ndai enggo iungkap kami secara hari kasih sayang saja, menyatakan kasih sayang saja pe, adi ukurta gegehta ngenca siandalken, banci kecewa kita, ula bela ralo, mage kin enda kita pe terbatas. Pengalokenna ka pe banci ka nge banci kecewa. La kecewa ngenca nembeh pe dorek kita mage kin enda, sada. Sinalemken ka gegeh teman man banta. Seninangku kel ateta umpamana, umpamana saja nge enda. Kade-kadengku kel, sendeher kel, marenda aku kang nampat ia. Ia kari banci arapken ateta, kecewa kang kita. Israel ndai secara bangsa pe, bangsa Mesir, kecewa ka nge. Tapi itu catatan buat kita semua bahwa semua yang mengandalkan kekuatan duniawi akan kecewa, tapi justru kalak si ngandalken Dibata la kecewa. Sebab bas jumpa la bagi ukurta e pe, la bene ukurta, sebab tek kita masih ada rancangan Tuhan yang lebih indah, yang lebih dari yang mampu kita pikirkan. E maka, bas tondelna kal pe dalanta misalna buntu siakap pe, tek kita maka Tuhan punya rancangan yang lain, yang lebih indah. E maka la kita terjebak ku bas keputusasaan. E ulihna adi kita ernalem man Dibata. Janah e man suanenken man anakta, si nguda genduari, i ja sicanangken tahun enda gelah generasi mudanta pe maba pasu-pasu. Tentu dibereken teladan man bana maka penalemen utama e me Dibata si tuhu, ola ka gegehna. Ula ka gegehna, ula ka kepentaren anak-anakta andalkenna, ia pe kecewa, buahna pe terbatas ka nge. Tapi dibere gegeh Dibata njayamsa, cukup ka kegegeh ngasupen si ibereken Dibata man anak-anakta kerina gelah seh kita jadi pasu-pasu. Terpuji gelah Dibata, malem ateta. Si bugapana pe kecibal geluhna lit penalementa, malah diundang kita gelah ernalem man gegeh Tuhan. Amin. Senina Mamre si kelengi Tuhan, silakan kita berbagi, ya, melalui WA grupta pe, tah statusta misalna, tah kai banci si posting pengalaman-pengalamanta, so iundang kita brainstorming, berbagi, brainstorming kita, berbagi, mari kita berbagi pengalaman, uga kita mengandalken gegehta, kai ulihna, uga ka kita mengandalken gegeh Dibata, kai ka jadina i bas kegeluhenta. Nah, memang adi siklasifikasi, labo kuakap si mesera kal bage kin enda, rikutken nats enda saja pe ras pengalamenta kuakap jumpa nge bage kin. Kalak si mengandalken gegehna banci merasa kecewa, marah, tondel, terbatas, ras erbage-bage kerina, ras ujung-ujungna bagi ilustrasi ndai, lawesna kempak kematen kebenen. Tapi kalak si ernalem man Tuhan, ya, tetap ia ipasu-pasu, ibereken gegeh, i bas kerina kondisi icukupken kemampun man bana untuk nehi tugas panggilannya di batang kayu, erbulung erbuah meramis, adi kita tentu jadi pasu-pasu i bas kegeluhen enda. Silaken, Mamre si kelengi Tuhan, melalui WA grupta, melalui postingan-postinganta, atau mungkin statusta pe banci kita berbagi pengalaman. Kai ulihna adi siandalken gegehta, kai ulihna adi siandalken Dibata. Gelah alu bage banci kita sharing pengalaman erdibata i bas kegeluhenta. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, si ngingetken kami maka erbage-bage kepe kecibal kegeluhen enda. Terlebih bas perbeben-perbeben si la terukuri kami. Maun ernalem manusia bagi kalak Israel man gegehna, tapi kecewa ras nyaris putus asa ia kebenen sikerajangenna. La padah menghadapi pergumulen, nehken keleng ate pe adi la Kam geuluna Bapa, banci medu ras bosan kami. Tapi sangap kalak si ernalem man gegeh si reh bas Kam nari, la lit paksa-paksa jadi alasan man bana, guna la ncidahken tugas pendilondu si isehken Kam man bana. Terpuji Kam Bapa, KesahNdu si Badia pengasup kami, nggeluhken kataNdu i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Mari sisehken persembahenta man Tuhan, i bas kita nehken persembahenta enda, ende-endenta pe banci ngingetken kita kerna gegeh si ras bas Dibata nari, e me i bas ende-endenta nomor 279. 279, siendeken ayat 1 ras ayat 2, sisehken persembahen PA-nta. Dibatangku, Kam inganku cio, tegu-tegu aku, begiken pertotonku, ernalem man bandu, Kam pengarapenku, kedek ka geluhku, kupuji Kam Tuhan. Bere gegeh bangku, mekuah ate ndumi, labo kal tendingku, sampatindu aku min, ernalem man bandu, Kam pengarapenku, idegah geluhku, kupuji Kam Tuhan. Mari ras kita ertoto, toto kita. Terpujilah Kam, o Bapa si ni Surga, arah kami ndalani kegeluhen ras beraktivitas, erpenalemken gegeh ras kekelengenndu jine. I bas kerina paksa-paksa, termasuk paksa si la bagi ukur kami, Bapa, cukup kepe lias perkuah atendu, si jujurken Kam man kami. Semaka katari paksa pe nanami kami keriahen ukur kemalemen ate, bujur sehken kami, Bapa. Ras paksa enda pe, kami banci ngataken bujur man bandu sebab lit kesempaten bereken persembahen. Jadilah kemulian gelarndu, kiniulin gerejandu guna persadan kesaksin pelayanen, terkhusus pe i bas persekutuan kategorial Mamre. Jenari Bapa, endesen kami dage tole geluh kami, jabu kami, dahin, usaha, ras kerina si sangkut paut ku bas kegeluhen kami enda. Gelah sue ras kataNdu si jadi urutan kami bas bahan PA enda, banci idalani kami alu erpenalemken gegeh kuasa si lit bas Kam. Sebo pemeteh, kepentan, ras penggejapen kami si medoni, gelah la banci kami kecewa, Bapa, tapi paguh kami erkiniteken erpengarapen man baNdu katari paksa pe. Bapa si ni Surga, endesen kami kerina aktivitas kami ku bas tan keleng ateNdu, janah e kerina dalan kami i bas erpenalemken gegeh ras kuasa si lit bas Kam. Bapa, tentu ertoto kami ku Kam kerna perdalan gerejaNdu pe. Ajari kerina rarasenNdu, kemahen-kemahenNdu, gelah tetap erpenalemken gegeh kepentaren si rehna bas Kam nari ka. Gelah alu bage Bapa, uga gia kondisi si ibentasi gerejaNdu nehi pendiloNdu bas doni enda, tetap terdalankensa tanggung jawabna jadi sira ras terang. Bapa, bere kepentaren man anak-anakNdu si bereken Kam kesempaten mengelola pelayanen si lit iampeken Kam man gerejaNdu. Mulai tingkat sinode, klasis, seh ku runggun-runggun, seh ku sektor-sektor pe perpulungen kerinana, jayam Kam, Bapa. La kami lupa ngendesensa khusus bas si e gelah i ja pe para pemimpin-pemimpin terkhusus bas jabu-jabu, terlebih khusus ka kerina anggota Mamre, Tuhan. Gelah ia bas memimpin keluarga ras ndahiken dahinna pe tetap ernalem man pemeteh ras kepentaren si rehna bas Kam jine. Gelah ula bene ukurna ras medu ka perbapan, tapi tetap atena mbereken semangat pe man anak jabuna, i ja ia ibere Kam kesempaten guna nehken tanggung jawabna. Endesen kami kerina Mamre terkhusus ku bas tan keleng ateNdu. Jenari Bapa, i bas menghadapi keadaan kami seterusna 2021 enda, bujur Bapa kerna kataNdu si mengingetken kami, bere kami tetap ernalem man baNdu saja. La bene ukur kami, si kugapana gia pe keadaan-keadaan betasi kami. Janah i bas si e ngasup kami mbabai anak-anak kami, terkhusus generasi muda kami, tetap jadi pasu-pasu. E me adi ia pe la mengandalken gegeh kepentarenna, tapi ngandalken Kam katawari paksa pe tentu pasu-pasu Kam, pemeteh gegeh kepentaren si lit bas anak-anak kami ras bas kami kerinana, guna kemulian gelarNdu saja. Bage me Bapa, endesen kami kerina teman-teman kami, kekelengen kami, tengah-tengah rarasenNdu, terlebih si terganggu kesehatenna, Bapa. Ajari ernalem man baNdu saja, tetap erpengarapen, semangat ia. Pulahi bas karun ate, pasu-pasu Kam si lakoken man bana dalam bentuk tambar tindakan perawatan, alu bage sehat, mejuah-juah ia malem i bas pinakit nari. Kerna bangsa negara kami enda pe endesen kami ku bas tanNdu, Kam masu-masusa kerina kalak si berkehendak baik, terkhusus pemerintah kami tingkat pusat seh ku daerah. Kami pe rakyat Indonesia ajari mendukung kebijakan-kebijakan guna kiniulin kami ras-ras. Bage me Bapa, kerina dampar kegeluhen kami, endesen kami ku bas tanNdu, ajari kami makeken kesempaten e ncidahken, gejapken, mengalami uga perulihen kalak si ernalem man baNdu saja. Enda dage toto ras pingko-pingko kami. Endesen kami raduken persembahen kami i bas AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si jahat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta, salam sehat, PA-nta enggo dung, seh jumpa ka kita i bas PA-nta berikutta. Dibata tetap mereken gegeh, ernalemlah man baNa. Amin.